Рамина, изеиԥшрои бгәалаҟазаара? Сара иаҳҳәап, маҷк сгәы хыҭхыҭуеит, избанзар раԥхьаӡа акәны бареи сареи адырраҭара мҩаԥаҳгоит. Сгәалаҟазаара бзиоуп, сгәы иаанагоит, адырраҭара ибзианы имҩаԥаҳгоит ҳәа. Избан акәзар, уареи сареи ҳаибадырижьҭеи акрааҵуеит. Ҳалагап аԥсуа культура ашҭа. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, иахьа хьӡи-ԥшеи змоу ансамбль сасцәаны иаҳҭоуп, ишәсырдыруеит дара, уи афольклортә ансамбль Абааҭоуп, Пицундантәи асасцәа дуқәа ҳзааит иахьа. Бзиала шәбааит. Бзиала шәаабеит, иааҳартуеит аԥсуа культура ашҭа. Акультуратә ҭынха аиқәырхаразы иахьатәи адунеи аҿы жәлар рансамбльқәа ароль ду нарыгӡоит. Урҭ ауаа рыбжьара аимадара дырӷәӷәоит. Ас еиԥш иҟоу ансамбльқәа рҿы аҿар афольклор, амузыка акәашара дырҵоит. Уи акультура аҿиара мацара акәымкәа, ауаҩы дызлыҵыз амилаҭ рзы агәадура иоуеит. Даҽазныкгьы бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит. Уажәы ателехәаԥшцәа шәыдсырдырыр сҭахуп, шәыздыруа рацәаҩуп, аха исымҳәар ҟалом. Асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ Ақаҩԥа Уасил Гьаргь-иԥа, иара убас Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Гәынба Аида, ачамгәыргьы ашәырҳәоит, шәагьсолиступ, бзиала шәаабеит. Ачамгәыр азырҳәо асолистка Ӡыӡариаԥҳа Алиса, бзиала шәаабеит даҽазныкгьы. Изеиԥшрои шәгәалаҟазаара, иахьа Пицундантәи амҩа шәықәлан шәаҳзааит. Ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит сахьшәыхәаԥшуа. Даара ҳгәалаҟазаара бзиоуп иахьа. Даара ибзиоуп. Иаҳзеиҭашәҳәа шәансамбль аҭоурых, шәышԥалага, шәаналага? Ансамбль Абааҭа аԥҵан 2007 шықәса рзы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ибжьноу Назырби Иван-иԥа ибзоурала. Ҳара ансамбль Риҵа аҟны ашәа ҳҳәон Аида Гәынԥҳа, сара, Марина Цышԥҳа, Антипа Барзаниа. Убас иааҳадгылеит Гарик Дорофеи-иԥа Ӡыӡариа, Назырби Иван-иԥагьы иҳаԥшьыргеит, абас ансамбль аԥаҳҵар ҳҭахуп, адгылара ҳашәҭозар ҳәан. Ҳрыдгылеит, нас ҳрывагылеит ражәа ҩбамтәкәаны, убас ашәа еицаҳҳәо ҳалагеит. Ҩышықәса улафахәы ҳауӡомызт, аиаша азыҳәаны, убрысҟак агәыбылра ҳиркит Назырби Иван-иԥа, убас пату еиқәҵара ҟаҳҵо, ҳахәмаруа, ҳаччо, ҳаибаргәырӷьо, ашәа ҳҳәо, амҩа ҳанылон, мчыбжьык ҩынтә репетициақәа мҩаԥаҳгон. Аԥхьа Гагра ҳаҟан, Гагра ду ахан акультураҿы, убра шықәсык аус ҳуан. Нас иааилацәажәан, усҟан Пицунда ақалақь аиҳабы Арӡынба Беслан Кәытка ҳәа иарҳәон, убри убра аус иуан. Назырби иареи ааицәажәан, абра Пицунда иҟаҳҵап абри ансамбль, иахьӡаҳтәуп Абааҭа, нас аштатқәагьы ҟаҳҵап рҳәан, иааицәажәан, аштатқәа ҟарҵеит, убра 12 штат ҳзыҟарҵеит. Уи ҩышықәса рышьҭахь. Ҩышықәса. Мамоу, ҩышықәса акәӡам, шықәсык. Шықәсык, ааи, шықәсык уск ҳныҟәон, нас аҩбатәи ашықәсан иааицәажәаны уахь ҳаиаргоит Пицундаҟа. Иара уаантәи ҳҽааибаҳаркын, Татасик Бигәаа-ԥҳа дҳацын, Гарик Ӡаӡариа напхгара иҭон ансамбль Абааҭа, Назырби, нас еиҳабыс дҳаман. Шаҟа музыкантцәа ыҟази? Амузыкантцәа усҟан дҳаман Даур Парула, аус ҳациуан ҩбаҟа-хԥаҟа шықәса, нас Даур Парула данца, Марина ҳәа дрыԥхьан, Марина дларгеит ацәашәҳәа. Иахьагьы еиларҳәоит ансамбль. Иахьагьы еиларҳәоит ансамбль аҿы, ааи. Убри 12 штат иҳамаз, нас џьоукы адыргалара анырҭахыз, ацхыраара ҳаиҭон, Гәымба Чуниа ҳәа дааҟоуп, Чуниоуп нас ирдыруа. Ааи, убри хышықәса, ԥшьышықәса ҳмузыкант лафахәы ииҭон, ҳбиуџьет аҿакәымкәа иара иҟәрышьала. Ихатә гәаԥхарала. Ааи. Убыс даара иҳавагылан Пицунда иқәынхоз Назырби рыцҳа, ҳара ҳзы дагьруководителин, дагьиашьан, дагьабын. Уи ҳахьимгаз ыҟаӡам, Ҭырқәтәыла ԥшьынтәрақәа ҳаигеит, Москва ҳаигеит, Нальчик ҳаигеит. Иара убра ҳахьнеиуазгьы, ҳашьцәа анҳԥылоз, иара иаԥхьаӡа иџьыба дызҭаломызт. Убас дуаҩԥс бзиан. Абыржәгьы Пицунда амҩа ҳанынақәло, ҽнак иҟамлацт Назырби ихьӡ ҳамҳәакәа, абри амашьына ҳанынақәтәалакгьы, џьа дыҟаны даауашәоуп ҳәа убас. Убыс иаалырҟьаны адунеи иԥсахит. Иаамышьҭахь ацара даара иаҳцәыуадаҩын, ашәаҳәарагьы даара иаҳцәыуадаҩын, арепетициахь аҭыҵрагьы ҳҭахӡамызт, убас аинтерес хәыҷык иаҳцәыӡит, избанзар пату иқәҳҵон цәгьалаҵәҟьа, еиԥш уаҩԥсы дыҟан ҳәагьы сыҟам, иара абыржәгьы иаҳцәыуадаҩуп, иҟамзаара даара. Нас уа ансамбль ашәаҳәацәа даара ашәаҳәацәа ӷәӷәақәа ҳаман, уахь иҟоу далхымзаат, Гәымба Виталик ҳәа даан, адунеи иԥсахит, Кетиа Виталик ҳәа даан, адунеи иԥсахит уигьы. Шофиорс Назырби рыцҳа, абри ҳгара-ҳаагара амашьына анҳзааихәа Кадыр Харазиа ҳәа. Ашәагьы иҳәон, ҳагьигон, ҳагьааигон. Мааҭк аԥара ҳамырхомызт. Абри ҳгәы хымшәандаз ҳәа цәгьала иҳашьҭан. Ажәакала, ҭаацәак еиԥш акәын. Иашаҵәҟьаны, Гарик Ӡаӡариа амашьына нас ныҟәигон. Абри имашьына бжьҩык ауаа ҳақәтәаны ҳцон. Имашьына хәыҷын, аха быжьҩык ҳагон. Ҳаиқәтәаны мацара. Ҳнеидтәалан, егьырҭ ашьҭахь инеидтәаланы ашәа заҳҳәо Гәдоуҭа ҳцон. Гәдоуҭантәи Пицунда ҳцон. Пицунда ашәа заҳҳәо ҳаагьежьны Гәдоуҭа ҳаауан. Уажәгьы абас иҟоума? Абыржәгьы абас иаауп. Нас Назырби рыцҳа, уахь иҟоу далхымзаат, адунеи аниԥсах, Алисеи сареи ҳааицәажәан, нас ҳара Назырби инаадыртәоз ахы инаркны лареи сареи ус еицаҳҳәон. Ҩымз аус ҳауӡомызт, иаҳцәыуадаҩын, аиаша азыҳәан исҳәахьеит, ашәаҳәара, арепетициақәа рыҟаҵара, нас абас ҳааилацәажәан, убас иҳаӡбеит Васили Григори-иԥа, адгылара ҳаиҭеит, даҳхаҵгылеит, иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит. Ааи, ҳажәаҩбамтәкәа. Ааи, абри ансамбль еиқәхар ҳҭахуп Абааҭа. Даара иџьабаа ӷәӷәоуп Назырби Бжьноу-иԥа. Абри ҳара уа нас аԥсҭазаараҿ иҟамлогьы ааӡам, ҳара уажә ҳагьхәыҷӡам. Ҳара ҳаамышьҭахь убри ансамбль зансамбльу иаанхо Абааҭа, иара ихьӡ ахыҵаны иҟалозар, убригьы убыс иаҳҭахуп. Амузыкантцәа еизигон ҳәа исаҳахьан. Ақыҭақәа рҟынтәи ашәаҳәацәа еизигон, ашәаҳәацәа роуп еизигаз Аҷандара ақыҭа аҟынтәи, Хәаԥ ақыҭа, Дәрыԥшь, Лыхны, Џьырхәа, нас абас ақыҭақәа дрыланы ашәа зҳәақәоз еизганы убасоуп ишаԥиҵо ансамбль. Иара иахьа уажәраанӡагьы иалахәу еиуеиԥшым ақыҭақәеи ақалақьқәеи рҟынтә иаауеит, усума, иарбан қыҭақәоу, ақалақьқәоу ихынхо? Хәаԥынтәи иаауа ашәаҳәаҩ дҳамоуп, Бебиа Заур ҳәа дыҟоуп, сара слыхнытәуп, аригьы Ҷандаратәуп, Џьырхәантәи ҳамоуп ашәаҳәацәа. Гәдоуҭа зегьы, зегьы. Уасил Гьаргь-иԥа, шәара зегьы Пицунда ҳаҟоуп. Аиеи, Гәынба Гәлик ҳәа дашәаҳәаҩ ӷәӷәан, убригьы дҳацалан ансамбль, убригьы адунеи иԥсаххьеит, рыцҳа, уахь иҟоу иалхымзааит, даара ирацәаны, иашаҵәҟьаны ашәаҳәаҩцәа бзиақәа ҳацәԥсхьеит. Иара, нас, ашәақәа зҳәо иахьа ирацәаҩӡам усҟаара, иара афольклортә ансамбльқәа Аԥсны иаҳҳәап, аха абри аҿар, сара избеит, нас, уажәы ара дыҟаӡам, избеит. Ара дыҟаӡам, арԥыс Леон, уи дынхоит, сымҩашьозар, Џьырхәа ақыҭа аҟынтәи, ааи. Убри аҿар рылааӡара, аҿар агәыблыра дыркра азыҳәан, ансамбльқәа рҿы ашәа рҳәаларц, икәашаларц, аԥсуа культура иҵегьы иӡырыргаларц азыҳәан иҟаҵатәуи шәгәаанагарала? Уажәы, нас, ус адәахьы ҳанцәажәо иаҳҳәоит, проблема ду ҳамоуп, аха ари акамера анаҿаркуа зегь бзиоуп, зегьы ус рҳәоит. Шәара шәгәаанагарала абыржәы иаартны ишәҳәарц шәылшоит. Иҟаҵатәуи аҿар аԥсуа культура еиҳа бзиа рбаларц азыҳәан? Ачарақәа рҿадагьы аҩны иадырҳәалароуп, иаҳҳәап, аҩны агәыблыра дырклароуп. Шәара шәгәаанагарала. Уи апроблема ӷәӷәаҵәҟьоуп. Ара иахьатәи агәыԥ Абааҭа ансамбль амацала, ма Гәдоуҭа Риҵа амацала, ари ашьҭыхра цәгьоуп, аҳаракыра цәгьоуп. Сара сгәаанагарас исымоу акы заҵәык убас ауп, ахәыҷбаҳча аҟнытә абри аԥсуа ашәақәа, акәашарақәа апрограмма ҟаҵаны, ахәыҷбаҳча аамышьҭахь ашкол аҟны, ашкол аҟны ҳара ҳхаан ашкол аҿы ҳанҭаз убасҟан ашәаҳәара ҳаурок ҳаман, акәашара ҳаурок ҳаман. Аинструментқәагьы адырҳәон. Аинструментқәагьы адырҳәон. Иахьа ишыжәдыруа еиԥш, адунеи еицырдоу Хьыбла Герзмаа Пицунда абас лнап хәыҷы кны днаганы, нас внешкольное учреждение ҳәа уажәы аурысшәа халасҵо саҭамыз, аха иҟоуп уи аклубқәа. Иахьа апроблема иааҭырҟьаны иаҳҳәаргьы, иуадаҩызар акәхап, аха иахьа аклубс аус зуеи ақыҭақәа рҿы? Ашкол аҿы иааидгыланы абас џьара-џьара издыруеит, еиҿыркаахьеит аинструментқәа ахадырҳәо, аха уи усҟаара ирацәаӡам. Акык-ҩбак. Акык-ҩбак, ааи. Уи маҷуп ҳтәыла азыҳәан. Ари иара иаҳԥырхагада иахьа абри ашкол аҿы, иаҳҳәап, ашәаҳәара рҵара аурок аартра? Иуадаҩума абри? Иуадаҩуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом. Ари ҳара бзиа иаабон, ҳаныхәыҷыз натә ҳаҿын, иҳазкажьым, ирыцҳаҳшьон. Ачарақәа рҿгьы шәцома, ачараҿы дцаны ашәаҳәарагьы хәыҷык иуадаҩызар акәхап, аха ҳа ҳамнеиргьы проблема, ҷкәынак иахьа дҩагыланы ахы инаркны аҵыхәанӡа аԥсуа шәак изҳәаӡом. Изҳәаӡом, ирдҳамырҵеит. Ари ацхыраара, ари ашәагьы ҳара ҳамацарала, ансамбль амацала иамуазароуп, ари аҳәынҭқар иҟынтә апрограмма ыҟазароуп. Апрограмма ҟаҵаны уи ахарџь аҭахуп. Уи аԥара ақәырҵароуп. Уи ус ҳҳәоит, аха нас Леон уажәы аԥара дааннакылоит ҳәа са схаҿы исзаагом. Иара имазар акәхап агәыблыра аԥсуа музыкахь, аԥсуа фольклортә музыкахь. Иара ида уаҳа аҿар шәа шәҿы макьаназы аӡәгьы дааӡам, усума? Зегьы реиҵбу иара иоуп. Леон ҿырԥшыгас дааугазар, исҳәоит. Леон аԥара закәӡам дзауааи, аха изырҵо. Аԥара иҭахыми, уигьы иҭаацәа ныҟәигароуми. Нас Леон деилаҳәатәыми, ԥсуаҵас, аинструмент изахәатәыми, ишәҵатәы зегьы, ара апроблемақәа рацәоуп, абарҭқәа. Иахьатәи аамҭазы аинструментқәа рыхә цәгьоуп, шәкостиумқәагьы даараӡа иԥшӡоуп, ишәыцхраауада? Иҟоуп аҷкәынцәа, Пицунда иаадырқәо, ҳаздырқәо рацәаны иҟоуп, абас ҳақәгыланы ҳанырбалакгьы, ҳформақәа иаҳшәу мак инаргәамԥхалак ацхыраара ҟарҵоит, џьара инструментк ҟаҳҵозар, инструмент шәалацәажәо, инструмент ачамгәыр аҟаҵара, Аԥсны аӡәызаҵәык иоуп иҳамоу. Уигьы Аруха Васиа, Васили. Абри Аԥсны иҟоу зегьы аколлективқәа иара иҟноуп абри ачамгәыр ахьыҟарҵо. Специалистцәагьы ыҟам, ҳаиҳабы адунеи иԥсахт, абра уааины ансамбль хәыҷык уацхраа ҳәа ансарҳәа, сааит, саԥхьаҟагьы избо акы заҵәык ауп, амузыка, аккордеон амацара, агармошка амацара ачамгәырла ишьҭахӡам. Аҩымаа ацҳҵароуп, ахымаа ацҳҵароуп. Абас абжьы зҳәо ацҳҵароуп. Абас еиҿаҳкаар иаҳау аинтерес иаҳа ибзиахоит. Убри азыҳәан апроблемақәа рацәаӡаны иҟоуп. Изхаҳәо азарплата, ԥара азы акәӡам арҭ, бзиа ирбоит. Аус анрыцызуа, сара убас сгәы азҳаны сыҟоуп. Уажәа ҩба рҭәӡом. Уара абра ашәа иашамкәа уҳәеит ҳәа гхак уналацәажәаргьы, уи иашан исҳәоит, уигьы ыҟаӡам. Абри аус ахьрыцызуа, сара сгәырӷьаҵәа саҟоуп. Иҭабуп. Сгәырӷьаҵәа саҟоуп. Нас абри дара ирҳәаз Назырбеи рыцҳа сҩыза иакәын, крааҵуан ҳаибадырижьҭеи. Зынгьы иара хәыҷык ачымазара аниласыз зны исеиҳәан: абра уааины угыл, сара сааины ашәа сҳәалоит, ушьҭа исылшаӡом. Хәыҷык егьи ҳәа абас, егьи иҳәан, усҟан мап ицәыскит. Иахьа уажәраангьы сгәы иалоуп убри. Акызаҵәык иҳагу аҿар ҳагуп. Аҿар раагаразы, уи даара зегь ҳа ҳалазҵаруа уи аӡбара цәгьала. Иашоуп. Ацхыраара шәызҭаз еиҭа рыӡбахә шәҳәар. Ацхыраара ҳарҭон ирацәаҩны, ҳара Ҭырқәтәылаҟа ԥшьынтә аԥхьара ҳарҭахьеит, раԥхьаӡагьы ҳшьаҿа ахьеиҳаҳгаз уахьоуп. Аԥсуа диаспора ҳԥылон, егьи Ԥшьноу Назырби-иԥа аԥхьа дгылан. Ацхыраара ҳазҭаз даара ирацәоуп, раԥхьаӡа дгылоуп Александр Золотински-иԥа, ҳашәҵатәқәа рзоума, гастроль ҳанцозоума, даара иааԥсарахоуп, уи еиԥшгьы Чуниа Гәынба ҳәа ихьӡ иашамкәан исҳәазаргьы ҟалап, аха Чуниа ҳәа уԥшырдароуп, убригьы иҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп, даара рааԥсарахон иҳадуп убарҭ ауааԥсыра. Иара убысҟан аминистр культура ус дҳаман, Бадра Зураб-иԥа, даара ацхыраара ӷәӷәа ҳаиҭон. Уи аамышьҭахьгьы иааԥсара усгьы исҳәахьеит Назырби рыцҳа. Иара убарҭ иҳарҭон ҳзымхалагьы, иара иџьыба иааҭыганы, ихатә аԥара нацҵаны ҳаигон, ҳааигон. Апрограмма ҳалагаанӡа ишәҳәон, шәаналагозгьы дшәыцхраауан Арӡынба Беслан Зосим-иԥа. Беслан Зосим-иԥа. Иара убриоуп аштат ҳзыҟазҵаз, Пицунда, Абаҭа, убриоуп аштат ҳзыҟазҵаз. Абыржәы аштат иҳамаз, штатк рҿы ҳааины ҳауп. Ҳаштатқәа сыздыруам. Ауаа ҳадҳкылар ҳҭахуп, ашәаҳәацәа ҳамоуп, иҳадҳкылар ҳҭахуп, аха алафахәы роуратәы аҭагылазаашьа амҩақьыра, ҳамоуп, алафахәы ҳаласӡом, амҩақьыра. Амҩақьыра. Иара ус уи азҵаара аӡбара шәалагахьоума, иаҳҳәап, еиҳа инарҭбааны аштатқәа ҟаларц азыҳәан? Ну, аӡәыр шәидҵаалахьоума? Ҳара иҳамаз ҳарҭан, нас ҳарҭгьы нас ак ҟаҳамҵои, абри иҳамырхыз ҳарҭаат иҟалозар. Аҽазыҟаҵарҭатә ҭыԥ шәымоума, Пицунда? Ааи, иҳамоуп, ишԥаҳамам абыржәы? Аԥшьбатәи амикрораион ҳәа иашьҭоуп, убра иара иазкны мацара азал дыргыланы иҳамоуп, уа ҳҽазыҟаҳҵоит, иара, аҭагылазаашьа бзиақәа шәымоуп? Дом культура ҳәа иахьашьҭоу Пицунда убрагьы ҳамоуп, егьи абжьааԥны, сара ианакәызаалак уа акурорт аҿы аус зуан, 45-ҟа шықәса ҵит уа аус зуеижьҭеи, культура сеиҳабын азыҳәан. Уа акурзал ыҟоуп, уа летний амфитеатр ыҟоуп, уахь апроблема ҳамаӡам. Убыржәы ҳазынгьы ҳазҿу аҽазыҟаҵара абри аԥшьшьацәа иаауа, абарҭ ҳара ҳҟазара, ҳара ҳашәақәа, ҳара ҳҟазшьа, ҳара ҳҵас, абри рызнажәгарц азыҳәан. Ирдҳарбар ҳҭахуп. Ас ҳармазҵааҩгьы ус рҳәоит, ишәҭахи абра ижәбарц ишәҭаху ҳанҵаалак, абра Москватәи иӷәӷәоу ансамбльк аагом, нахьын акымзак ҳҭахӡам, урҭ уа ҳаҩны иаабоит. Ҳара иаҳҭаху абри шәышәҟәқәа, шәышәҟәқәа аажәга ҳәа. Абарҭ леины иқәгылоуп, абыржәгьы аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, апрограмма ҳалгахьеит, егьҳагӡам, ақәгылара ҳалагоит иара уа, летний амфитеатр ҳәа иахьыҟоу, аԥшьшьацәа ари избасҳәар, егьреклама дууп. Мызкы иадамхаргьы ҩынтә-хынтә абра иқәгыларатәы иҟасҵарц сҭахуп абыржәтәи аԥхьаӡа игылоу ҳуалԥшьа ҳазыхьӡо. Бзианы ирыдыркылоит ажәлар рмузыка. Аинтерес зҵоу ахҭысқәа ыҟазма? Убарҭ асасцәа ирыдҳәалоу ахҭысқәа ыҟазма, аинтерес злоу? Аформақәа рышьҭаны ианлеилак, аконцерт ианаалгалак, аҩныҟа изцаӡом, убра ирыдыркылан абанҭ зегьы, хәыҷгьы дугьы абанҭ фотосахьақәа ааҭырымхыкәан иоурышьҭӡом. Дара ҳҿаргьы ԥшӡоуп, цәгьала ҳакәашацәа, арԥарцәа цәгьалаҵәҟьа ԥшӡоуп. Нас аформақәагьы ԥшӡоуп. Нахьхьнатәгьы, нас, уаҩуп ҳауаажәларгьы арахь иаазгоз, ҳӡырызгогьы иароуп. Усоуп. Ҳӡырызгогьы иароуп, ижәдыруеит, аԥсуа ҳансамбльқәа, ашәаҳәацәа, акәашацәа иахьцалакгьы, афестиваль иалахәума, гран-приума, ма актәи адиплом. Аԥхьахәқәа еснагь иргоит, ааи. Уажәы исҭахуп, нас, абри аҿар рыӡбахә анаҳҳәа, Леон ахкы ахьынаигӡо ашәа ишәызҳәозар, ҳазыӡырҩуан даара. саргьы сыцхаҵом. Сылаӷырӡ қәацоит ишьҭалан, уаҳа акгьы сызҳәаӡом. Иара дышьҭоуп ибаӡом. Иара дышьҭоуп ибаӡом. Уахгьы-ҽынгьы схәыцра баҟоуп, быдысхәарҭам сыгәрага, бара сымаҵ сылахара, быбжьахара сыҟала. Бара сымаҵ сылашара, быбжьахара сыраҳара. Иара дышьҭоуп ибаӡом. Иара дышьҭоуп ибаӡом. Аӡыргаратәы ҳҳәозар, иахьатәи аамҭазы ирацәаны аинтернет аҿы аинформациақәа ыҟоуп, ашәақәа, авидео. Шәара ишәымоума, Facebook аҿы, мамзаргьы Instagram аҿы шәхатә даҟьа, убрахь иахьҭашәҵо шәашәақәа, шәықәгыларақәа? Избан акәзар, уи аӡыргара азыҳәан ибзиоуп. Уи Бақьана ишәҳәаз ашҟа ҳхы хоуп, абала. Ҳхы хоуп. Уажәы иахьатәиала иҳамоу ус ауп, абри аҽазыҟаҵара ҳанаҿу, ма концертк аҿы ҳахықәгылоу, иҭаҳхуеит ҳхатәы иҳамоу атехникала, еиҭаҳхуеит, нас иҳагу, иҳабзоу ҳаилатәаны, абри абра абас иумҳәаӡеит, абри абас исымҳәаӡеит, иҳагқәа еибыҳәаны абас ҳагхақәа ҳариашоит. Аҳа, аха иара нас иахьа аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, иаҳҳәап, Урыстәылагьы уахәаԥшуазар, уагьы афольклортә ансамбльқәа зегьы ирымоуп рхатә даҟьа, избанзар уи Урыстәыла иқәынхо рыдагьы егьырҭ атәылақәа рҟынтә ибзиа ирбоит, инраҳауа, инырдыруа. Шәаргьы абас шәхатә даҟьак шәымазҭгьы, ҳаргьы зны-зынла лаикқәак шәаҳҭалон, комментариқәак шәзаанҳажьлон. Ҳҩызцәа ианырзаҳашьҭ ыҟоуп ҳрепетициақәа. Ҳа иҭаҳҵаӡом, аха дара иҭарҵоит. Дара иҭарҵоит, ааи. Нас абри ақәгыларақәа ртәы анаҳҳәо, абрахь схынҳәыр сҭахуп, аԥхын адагьы иара Аԥсны ахи аҵыхәеи еиуеиԥшым ақәгыларақәа еиҿыркаауеит есышықәса, мзы. Шәара шәхы абалашәырхәхьоу? Абра Аҟәагьы афестиваль ҳалахәын, Гагра ҳақәгылан, Цандрыԥшь ҳақәгылан, абри Гәдоуҭа ҳмаац, макьана ҳазынтәгьы ҳахьиз. Гәдоуҭантәи шәара Гәдоуҭа араион аҟынтә уахь шәцоит, аҽазыҟаҵара ҳауама макьана? Абри иаамҩаԥысуаз зегьы, аԥхьаӡа иргыланы Гагра араион имҩаԥысуа амероприатиақәа зегьы ҳара ҳрылахәымкәан иҟарымҵаӡацт. Ма ашәакәума, ма ҩашәак роума, ма аконцертная программа ҳәа зегьны, нас уи абри отдыхающий раԥхьа ҳанықәгылогьы, аԥсшьацәа раԥхьа ҳанықәгылоуп, егьуп акәымзар, егьырахь ҩашәак, хашәак абри еихааҳаԥхьоит џьара. Шәхалашәырхәоит. Ачарақәа рҿы ажәа шәҳәома? Ачарақәа рҿы ааинҳарҳәо ауп ҳанцо, абна ҳҽааибаркны бжьык ауаа ҳаицуп. Изгәамԥхо рацәоуп артистцәа, шәара убри шәышԥазыҟоу? Ҳара ажәлар ашәақәа ҳҳәоит, аҭаца Радеда ҳәаны днаҳгоит. Ааигәа ачараҿ сыҟан, избеит ашәа бзианы шышәҳәаз. Ааи. Ргәы иахәоит, сыздыруам. Шәара шәгәы иахәома убра? Ҳгәы иахәоит. Рамина илҳәарц илҭахыз абри ашәаҳәаҩцәа ус ргәы иаанагоит, иаҳҳәап, асцена ада даҽаџьара, иаҳҳәап, ачароума, џьара компаниак аума, мшироума, Уахь ашәа ануҳәа, уи нас хәҷык ибзиаӡам, усҟак аҳаракыра амаӡам, ус ирыԥхьаӡоит шьоукы. Ааи, шәара шәгәы ишԥаанаго, иаҳҳәап, ашәаҳәаҩ ачараҿоума, асценаҿоума ашәа аниҳәо? Аԥшәма дҳарԥшӡоит. Аҭацагара ашәа ҳәо аҭаца днаҳгоит. Ҳрадеда ҳәа иԥшӡоуп иаҳшәго. Ргәы иахәоит цәгьала. Иашаҵәҟьаны нас иԥшӡоуп ҳәа сгәы иаанагоит, сара икәымак ҟаҳҵаӡом. Ачараҿгьы ашәа ҳҳәароуп, ҳауаажәлар ахгәырӷьо, ҳарҭгьы ҳрыцгәырӷьоуп, ашәагьы ҳҳәароуп, аҭацагьы даагароуп, абри зегьы Аминистерство акультура анапаҵаҟа иаанагароуп. Ачара уаҩԥсы иуоума? Аҟәшақәа ыҟоуп, акультура аҟәшақәа ыҟоуп. Гагра, Гәдоуҭа, Аҟәа, Очамчыра, Тҟәарчал, Хаблагьа. Аминистерство акультура ҳамоуп. Убарҭ ииашаны асценари ҟаҵаны ачарақәа рҿы ҳнеиуазароуп. Сара снеины, снеиуан, ашәагьы сҳәон, егьиуан, аха уажәшьҭа саҟәыҵуа салагеит. Избан акәзар, ҳахьнеиуа аҭыӷьӡаара, акәашара, акәашара ҳаҿуп. Аҭаца данааго ҳара ҳтәы акәӡам иҟаҳҵо, атәым итәоуп иҟаҳҵо. Уажәы сара избахьеит, избахьоуп сызлацәажәо, Чачынтәыла. Ачара уоума, абри аамҭазы ачара зуоит ҳәа, Министерство акультураҿы инарырҭоит. Ҳазынгьы уи аҟәша ҳаднымкылои? Ҳаизыргоит, ара ижәбома асценари ахьыҟоу, абри аҭаца данаарго абри ашәоуп, радедоуп ирҳәо, ани ахахь аҭаца данхаргыло ирҳәо абриоуп, абриоуп ҳәа, абарҭқәа зегьы ахылаԥшра азыруа. Ахылаԥшра аҭахуп, аҳәынҭқар иҟынтә ахылаԥшра аҭахуп. Избан акәзар, досу ииҭаху ҟаиҵо уи иԥшӡаӡам. Аҭаца дааиуеит, быжьҩык ракәу, ааҩык ракәу, аӡӷабцәа, осетинцәа рашәақәа ҳәо, дыҩнаргалоит. Дыҩнаргалоит, аԥсуа ҭаца дааргоит, аԥсуа чараҿы Осетиаа рашәа ҳәо. Урҭ сҭахуп, сашьцәа роуп, урҭ изакәӡам изысҳәо. Абри ҳа ҳтәы ҳаҟәыҵны, аӡәы итәы хҭаҳго. Уи абри, абарҭ ҳамацара, арҭ сара агәра ганы сыҟоуп. Рыҩнаҭа ачарак ҟалама, бзиарак ҟалама, аԥсуа ҵас зегь зыҟарҵо, рҩызцәа иааҳаԥхьоит, ҳлеидгыланы, ҳлеивагыланы аԥсуа ҵасҵәҟьа ҟаҳҵоит, ҳа ҳҿы амацакәа хабак иаанхар сҭахуп. ишҳәаз еиԥш, ачара зуо иара ихаҭа иӡбоит ашәа зҳәо, икәашо. Уже Чечня дырҟәны умнеир, азин урҭаӡом. Ачара ура Чечентәыла. Уара Урыстәыла ма Европатәыла уҭахыми, уахь уца, уахь ачара уу, ара ҳаҟны ҳауаажәлар ртәы ҟаҵа. Абас ишьҭаҳамхыр, абарҭ ҳашәақәагьы ыӡуан. Абри аҿар ҳәа иахьа азҵаара бзиа исышәҭаз, урҭгьы ҳзаагаӡом. Ҳара ҳтәы ҳхала иҟаҳамҵар, ҽаӡәы иҟаҵаны иҳаиҭаӡом. Абас ҳаидгыланы ҳаивагылан, уи аха ҳамаӡам, абас ҳцәажәо. Ҳкультура уӡырзго арбан, ҳкультура, ҳаспорт аҟара уӡырзго иҳамеи иахьа ҳара? Ҳшәықәшаҳаҭуп. Уажәшьҭа апрограммаҿы бзиа иаҳбо ахәҭа, амузыкатә номер. Ҳаисуеит аиҿцәажәарахь, иаҳзеиҭашәҳәар сҭахуп, шәырҿиаратә мҩа зныкымкәа ишәҳәеит, шәара акыраамҭа акультура аус адыжәулахьеит, имаҷым ансамбльқәа анапхгара зышәҭахьоу. Шәазааҭгыл аҵара ахьышәҵоз, шәхәыҷра ахьымҩаԥысыз, нас адунеи шәшакәшахьоу еилаҳкааит, Германиа, еиуеиԥшым атәылақәа жәбахьеит. Аха шәара Аԥсны шәазышәаҳәоит, шәазыкәашоит, изшәырҳауеит аҿар, акультура знапы алаку. Иаҳзеиҭашәҳәа шәахьиз, шәахьааӡаз. Иҭабуп, Ҟәланырхәа сиит. Убара убасҟада, убри аамҭа азыҳәан ашколтә олимпиадақәа мҩаԥысуан. Абарҭ ақыҭақәа зегьы леины Гәдоуҭа иқәгылон, ашкол аҿы ансамбльк умамзар ҟалаӡомызт усҟан, мчылагьы удырҵон, мчылагьы унаганы уаларҵон, егьан. Убра, убри ала сналагт. Шаҟа шәхыҵуазеи усҟан? Аҟәаҟа санаауаз, 16-ҟа схыҵуан ҳәа. Аҵаралашаратә училище сҭалт, уи салгеит. Уи аамышьҭахь ансамбль Шьараҭын аҟны аус зуан ирацәаҩны. Нас Челябинский государственный институт культуры закончил, убри салгеит. Коллективқәа рацәаӡаны, даже рыхьӡқәа саргьы исгәалашәаӡом. Иаҳа иуҭаху ҳәа усазҵаауаз убрыхьӡқәа сымоуп. Қәҩаа рхор, аԥхьаӡа еиҿыскааз. Урыстәылагьы аколлективқәа сыман, егьи, аха ансамбль Аламыс 1980 шықәса рзыҳәан абра Пицунда иаԥысҵан, убри иҟәҟәаны аус ауан. Аҳәынҭқаррақәа ирацәаӡаны рышҟа ҳцахьан, егьихьан. Шәаргьы хәыҷык иацышәҵа. Аҷандара ашкол салгеит. Ҳанхәыҷыз олимпиада Гәынба Гәлик ҳәа даан, ашәақәа ҳирҳәон, ҳиркәашон олимпиадақәа, Аҷандараа есымша актәи аҭыԥ аҳгон, Гәдоуҭа ҳанааилакгьы. Нас сыԥсҭазаара зегьы абри ашәаҳәара иадҳәалоуп. Сҭаацәа роуп, аӡӷаб дсымоуп, 10-тәи акласс ахь дцеит, даара аҵара бзианы илҵоит, ибзиангьы еилыркит. Сара сыхь дааӡам. Амузыка мамоу, амузыка алымхӡеит. Сара слахҿытәи Лыхны сиит, ачамгәыр арҳәашьа агәыбылра сзыркыз санду лоуп, аиаша азыҳәан, схәыҷын, аангылара санду лышҟа санцоз ачамгәыра лырҳәон, Ванача Раиса, Ванача-ԥҳа ауп Раиса, Гиви Ванача зегьы еицырдыруаз, акомпозитор хазына иаҳәшьа лоуп. Ҳаныхәыҷқәаз, хәымҽхан абас ҳанааидтәалак ачамгәыра аашьҭылхуан, ачамгәыра лырҳәон, абри шԥалырҳәо, лнацәкьарақәа иҟарҵоз закәи ҳәа даара аинтерес кны слыхәаԥшуан. Нас ус ашкол сҭалеит, егьи олимпиадақәа рааны апианиногьы асырҳәон сара, апианино бзиа збон арҳәара, ачамгәыр арҳәара салагеит убас. 10-тәи акласс сантәаз, Гиви Ванача Риҵа анапхгара иҭон ансамбль, убра аԥхьара сиҭеит. Схәыҷын, 9-тәи акласс стәан, аха Наҭела Бигәааԥҳа ида рыбжьара снатәаны, снарыхәаԥш-аарыхәаԥшуа, убас ашәаҳәарагьы салагеит, ачамгәыр арҳәарагьы салагеит. Егьыс сара афилологиатә факультет салгеит, аха аиҳарак иалсхит ашәаҳәара. Шәаналацәажәоз, убыс схаҿы иааит, усҟан убыс иҟан аԥсҭазаара, иҳәап, аҭаацәараҿы абас уахынла ианааидтәалоз ачамгәыра дырҳәон, аккордеон оума, амузыка еснагь рыҩнаҭа абжьы уаҳауан. Убас егьыҟан, ианша ргәараҭа, нас санду Ванача-ԥҳа ауп, аха анша ргәараҭа, убас егьыҟан, ҳазегь ҳанааизо, нас иҭаацәа дуун даргьы, даара абас аамҭа ҳхаҳгон ибзианы. Иахьа даҽакала иҟалеит аҩны, ацәара инеиуеит, егьыс аус руеит, рхәыҷқәа рзыҳәан иаауҭаху зегь ҟарҵоит, аха абри хәыҷык акультура азыҳәан маҷк агха ҳмоуандаз ҳаԥхьаҟа. Маҷк ҳрыцәцәажәар ҳҭахуп аколлектив алахәылацәа. Шәхы ҳшәырдырыр, ишәыхьӡу, ишәыжәлоу, шәара Антипа лассы шәыхьӡ рҳәоит, иаҳзеиҭашәҳәа, акыр шықәса ҵуама ашәа шәҳәоижьҭеи. Ишеилыскааз ала, шәаргьы абри ансамбль анаԥырҵыз, усҟан раԥхьаӡа ашәа зҳәоз шәреиуан, усума? Сара ашәаҳәара ҳаныхәыҷыз инаркны абра уажә иалаҵан иуҳәоит, аҭаҳцәа рҿы да ашәа анырҳәо, егьи убас егьи ҳаиуҳәоит. Саҳәшьцәа абри абалаика ҳаҟан иадырҳәон, агитара дырҳәон, саб иакәзар, чарак аҿы днеины днатәаны анцәалԥха аҵәца аанкыланы, ижәаанӡа ашәа цәыригон идтәалоу ицырҳәозар ҳәа. Нас абас саргьы саҿын, 68 рзы, 9 рзы госансамбль аҿы абра салалеит, Назырбигьы убра далан, сналалеит, аха арра сымцаӡыцызт. Уа иалудыргаӡомызт, аха я добровольно ҳәа аурыс иҳәашьа сцеит. Арра сцеит, сааит, егьыс Дәрыԥшь ақыҭаҿы иҟан ансамбль Ражден Гәынба, уа ҳазыҟаиҵон, уа сныҟәон анахь-арахь рызегьы. Уажәы ҽнак исыԥхьеит Ӡиӡариа Гарик, Назырби госансамбль ҿырҳан, ара салалеит. Гәлиа Гәынба, егьи убра иалақәаз ҳазегьы ҳҽааидкыланы, Назырби убас иҳәоит, Гәдоуҭантәи иаақәаз ҳазегьы ҳааидикылан, уара, иҳәеит, Пицундагьы, иҳәеит, агород ихәыҷӡам, иҳәеит, ауаа ирдыруеит, нхыҵ-аахыҵ, иҳәеит, убра акы еиҿыскаар сҭахуп, шәҳавагыла, иҳәеит. Нас ҳавагылар рҭахызар, пожалуйста, ҳуцуп ҳҳәан. Ҳҿылаҳхан уа ҳлеит. Арагьы сыҟан агосаҿгьы. Уахьгьы шәцон. И Риҵаҿгьы, и нас лахьхьигьы. Ансамбльк шәрылахәын. Ааи. И Риҵаҿгьы, нас лахьхьи. Ҳлалаган, нас арҭ аӡӷабцәа ҳаарыԥхьан, егьин, рызегьы, нас ара ишәзеиҭарҳәеит рызегьы шыҟаз. И убас аус еицаауит, аҵыхәтәан иаахжәаны ҳацәцеит. Ҳара ҳазкажьуам, саргьы сахәыҷӡам, исывагылоу, сызԥсахуа дсоур иахьа, уахыгьы мап сҳәаӡом. Са сиит, сааӡеит Қәаԥ ақыҭа, Гәдоуҭа араион. Пицунда аус зуан агаражаҿы, нас ауаа аус зыруаз еиԥш, аибашьра иалагеит, аибашьра ианалага, нас ҳазегьы хәҩык аишьцәа, ҳаб нас ҳаиааӡеит, хҩык аиҳәшьцәа. Ҳазегьы суаахцоз ҳцеит, ажәлар ахьеибашьуаз. Саԥсоу ақыҭа сықәнагылт, Цандрыԥшь ҳаблаҿы 32 шықәса ҵуеит сынхоижьҭеи. Убра сынхоит, нас ақыҭа ииз иааӡаз ҳазегьы иаҳҭаху. Абра нас ҳанықәыҷқәаз ачаирҭақәа рҿы, нас шьҭан ачаихәахра ҳцон. Уа ҳаннеилак, Гарԥ ҳаныҳтәахь ала ҳаиҿаԥшуан. Гарԥынтәы уаагьы инхақәоз акы иҳәашәа аацәырыргон, аҽага аркызар. Дара ашәак нырҳәалак, абжьык ҳарҭгьы иаҳдыр, иҳамдыр, ҳарҭгьы рсылак ҳҳәон. Абас, инеимда-ааимдо. Инеимда-ааимдо, абас ҳзаҿу ҳусурҭагьы даараӡа иугәамҵымкәа иаразнак ҳаусқәагьы ҳуан. Нас уи, нас бзиа избоит ианакәызаалак ашәа аҳәара, исылшо ахәыҷала. Нас лахь ҳабла сахьынхо, аҷкәынцәа, аԥсуа ҷкәынцәа нхоит, убрак заҵәык абра срыкәхшоуп, иахьа ҳазлоу аколлектив абрагьы џьара ныҳәак ыҟоума, абри ҳколлектив убри илеин иқәгылоит, иахьа иааԥҵәаны иаҳҭахҵәҟьоу абра ҳаблалаҿы, убрагьы иртызар ҳҭахуп нас. Вообще акгьы ыҟаӡам, абра иртызар, иахьа бзиала шәаабеит ҳәа, иахьа аԥсуаа уԥсы дахьааҭгыло аҳәааҿы ҳанхоит. Абрагьы нас ансамбльк еиқәыршәаныгьы абас ҳгәы иҭақәоуп, ҳахьӡозар, нас убри ауп. Аҿар бзиа ҳамоуп, ашәа зҳәара зҭаху ыҟоуп, акәашацәа ыҟоуп, еиҿкаатәуп, еидкылатәуп. Аҟәа азы иахьа ҳа ҳсасцәоуп, аԥшәмацәа шәа шәоуп. Ҳабацәа Нарҭаа иалан, урҭ адәныҩ рыԥсахижьҭеи хәыҷык ҵуан. Абри абааҭас ҳалагеижьҭеи абри ахаҵеи сареи Анқәаб ҷкәын, Ражден ихьӡуп. Фымз шьҭа ҳарҭоуп. Ҳауаанӡагьы шықәсқәак Аламыс ҳаихааз абри Григори Васил-иԥа, убригьы шьҭа хәышықәса аҟара убраагьы ҳныҟәон, Риҵа ҳақәхнон, Аԥсны акы ҳақәгылахьан џьара-џьара, хар ҳамаӡам ҳауп изыздыруа. Иҵегь ҳаиӷьхаратәы уи ҳазшаз уи ҳаиӷьитәызом, ҳаиӷьызтәу ажәлар роуп. Ҳцара ҳаарагьы нас уи макьана иҳалшақәоит, аха уашьҭан иҳалымшо ҳалагара. Нас ҳусқәа аҩны ҳаангылоит ауп, аҿар ираҳҭоит. Ҳа иахьатәиала ҳацәгьам ҳәа сгәы иаанагоит. Иааллаҳ бап ҳаԥхьала. Абзиара шәықәшәа. Иҭабуп, иҭабуп. Ҳаиқәшәара мышьҭа бзиамызааит. Ари ҳгәы иахәоит еснагь ҳаргьы. Шәымҭанла ателевизор ҳахәаԥшлоит, шәыбжьы Аԥсынтәыла ҳахәаԥшлоит, ҳгәы иахәоит абас ишәҳәақәо зегьы. Ҭабуп. Ҳаргьы Хәаԥ ақыҭа ҳанхон. Ашәа бзиа ҳазлаҳбо уиоуп. Бганба Кәышт ҳәа дыҟан, хаҵа бзиак, Хәаԥ ақыҭа, ақыҭа ахәыр ҳәа иҟаиҵеит. Убра ҳалеигылт. Нас абарҭ ашәаҳәара бзиақәа избо, арахь-арахь егьи ҳәан, ҳалеигылан, нас Қарҭ ҳаигеит, егьит, ҳгәы иаахәеит, нас убри ала ҳҿынаҳхт, Риҵагьы хәыҷык салан, егьи, нас Уасил Григори-иԥа Бзыԥҭа убра дааны, Жәындәырԥшь дааны, убра абри ахәыр ҳаидкыланы ҳара. Нас арҭ Арҭ абаҭаа рхәшәык индыршәхәа, зегьы хәшәык акны лассон. Ушьҭа ҳаҩызцәахаанӡа. Иара шьақәзыргылаз иӡбахә рҳәеит, ибжьноу Назырбеи, аԥсаҭа бзиа, уи иҩызцәагьы ижәдыруеит, ахор шьақәгыланы измаз. Ашәаҳәареи агәырӷьареи аччара дахьаа шәымамкәа, шәгәырӷьаҵәа Анцәа шәҟаиҵааит, Анцәа шәызхәаԥ, Васиа, Анцәа рхаа ҳәа иаҳәо иҷкәын, иҟаиҵаз ижәбо аҭоурых ду. Ансамбль имоуп. Аҳәынҭқарқәа ирҿы ицо абас. Ҟәанархәа сиит, Ҟәанархәа саазит. Арымца анааи, Баграт Багатели рыцҳа, аԥсаҭа бзиа, саб иара еибадыруан. Уара абри ҷкәына хәыҷык думан цәгьала, ашәа иҳәон, дкәашон, убри дабаҟоу ҳәа диазҵаан. Ҳа, убри, иҳәеит, ҩымш ҟаҵоит, арым дааит, иҳәеит. Суҳәоит, Пицунданӡа дсызлеиртә ҟаҵа, иҳәан, убра Пицунда сагьлеит, убра сагьынхеит. Иахьа уажәраанӡа. Иахьа уажәраанӡа абра сыҟоуп. Аҿар аагатәуп, аҿар аагатәуп ҳәоит, аҿар абра сеиҳаб иоуп, Васиа, иара ашкол аҿынтәи, асадик аҿынтәи иумырбакәа иаагара цәгьахеит. Иааир зҭахугьы, раагашьа ҳақәымшәогьы ҟалеит. Хәыҷы апроблемақәа рацәаны иҳамоуп. Лахьхьи Гагра кажьны арахь сисыр, уа иуоуа, абензин иазхо-иазымхо убриаҟароуп уаагьы ҳауа. Аха хотя бы убриаҟарагьы абра иҟоу иароуа иҟазар, Хәаԥынтәи арцрара уигьы хәыҷык апроблемақәа амоуп. Сызҵаара анаҩстәи арепертуар салацәажәар сҭахуп. Иахьа ашәа, аԥсуа жәлар рашәақәа даараӡа ирацәоуп, аха иуҭаххаргьы зегьы ақәгылараҿы иузҳәаӡом, избанзар дара даара аҳәара уадаҩуп, иаҳҳәап, хыбжьык роума, хәбжьык роума, убри аҟынтәи иахьа еиҳарак инашәыгӡо ашәақәа иарбанқәоу урҭ? Ҳапрограмма аԥхьаӡа иргылан, нас, Аԥсны изку ашәа уҳәароуп, аныҳәақәа рацәоуп, иааиуеит азыҳәан аԥхьаӡа иргыланы Аԥсны изку ашәақәа. Нас ахацәа ирызку ашәа, алирика иазку ашәақәа, аҭоурых иазку ашәақәа, агәаларшәара иазку ашәақәа, аиааира иазку ашәа, агәаҟра иазку ашәа, Аԥсны иазку ашәа, абзиабара иазку ашәа, рызынтәгьы хкы-хкыла иаҭахқәоу иҟоу ҳауаажәлар ирҳәо зегь ҳамоуп. Иаҳҳәап, абыржәы концертк аҿы, қәгыларак аҿы шаҟа ашәа нашәыгӡои? 10 рҟынӡа, 12 рҟынӡа? Концертк аҿы 10-13 ашәа цоит. Ҳара иахьа 19 ҳамами? Ааи. 19 ашәа. 19, арепертуар аҿы иҟоуп 19. Ааи. Концертк аҿы абри сааҭки 15 минуҭи, сааҭки 20 минуҭи аҟны иазхаша 10-13 ашәа роуп, уи ҳаиқәшәоуп. Пицунда ақәгылара аншәоу, ҳаргьы иҳашәҳәар, хымԥада, ателехәаԥшраҟынтәи ҳҩызцәа ҳаманы ҳцоит, ҳазыӡырҩуеит, бзиа ҳбоит азыӡырҩра. Ус лассы иҟаӡам аҭыԥқәа уахьнеиуа, абас баша уазыӡырҩыртә еиԥш утәаны, абри џьара ныҳәак ҳамоума убысҟан? Ааи. Убри аҟынтәи Пицунда иншәоу иҳашәҳәар ҳнеиуеит. Уажәы ишыжәдыруа еиԥш, абри День флага, да, афлаг иазку абираҟ амш дуӡӡа мҩаԥаагап ҳәа ҳгәы иҭоуп Пицунда. Мда аԥхьа мышьҭа ишәымоуп. Ҭабуп. Нас шьҭышықәса абри аԥшьшьацәа ирызкны аныҳәа дуӡӡа мҩаԥыргоит убра, ус, Нептун ҳәа хьӡыс иамоу. Уи уа ирацәоуп иалахәқәоугьы, уи азыҳәаны убригьы сынтәа имҩаԥыргар рҭахуп, лымк-ала сара убра ааԥхьара шәысҭоит. Ажәакала, даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа ааԥхьара шҳашәҭаз. Аԥсуа культура ашҭа еснагь иаартуп акультурауаа рзы, шәымҩахыҵла. Ҭабуп. Саргьы лымкаала ишәзеиӷьасшьар сҭахуп, еснагь аҿар шәывагылазарц, иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит иахьа амузыка, иара акультура ахьааншәмыжьуа шәықәра, шәара ишәҳәитоуп уи, ҳара иаҳбаӡом шәықәра шнеихьоу. Убри аҟынтәи аизҳара, амч, алшара шәоу, убыс ишаашәҭаху аԥсҭазаараҿы убыс иҟалааит. Иҭабуп идуӡӡан. Иҭабуп.